Está realmente flat, conectado a un monitor de piso. Vamos a ver el sonido. Vamos a meter la bocina para allá para que salga hacia allá, hacia la cámara. Pero esto es el sonido de las dos pastillas. El pasivo, que es como está ahorita, no tiene control de tono. Eso es el sonido puro de las pastillas. La pastilla de frente nada más. El sonido nada más de la pastilla de atrás. De repente. Y así sería meterle el modo activo. Tenemos agudos. Aquí podemos controlar hasta todo el volumen de los agudos. Aquí están todos en 0. Subimos agudos. Subimos agudos, ni siquiera es todo. Vamos a graves. Bastantes graves. Vamos a ponerlos en 3/4. El agudo tiene que estar más bajo. Escucha la diferencia entre el pasivo y el activo. Bueno, ese es el sonido. Espero que les guste. Pórtense bien.